Ürmetli dostlar, Yıldızlar ansambli. İne, mına böyle güzel oyunnı bizge bağışladılar. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Medeniyetimizniñ bir qısmına, başqa bir qısmına yol alamız. Daa doğrusı, bugün milliy matbuat vastalarınen tanış olacaqmız. Daa doğrusı, Yañı dünya gazetasınen. Elbet, dostlar, mına menim ellerimde şimdi Yañı dünya gazetasınıñ yañı sanını Köre bilesiñiz ve endi añlağandırsıñız, adet üzre eñ er salı künü bizim studiyamızda tamam bu gazetasınıñ muarriri ola ve elbette bugünki yayınımız da istisna olmaycaq. Bizim studiyamızda Yañı dünya gazetasınıñ muarriri Naile Reşitova. Dostlar, bizim subetimizge hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, sabalar hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sizge de sabalar hayır olsun. Nasılsıñız, er şey yahşımı? Er şey yahşı, mına tez-tez sizge kelip, mına Yañı dünya aqqında tarif etmege isteyim bugün. Sağ oluñız kene de davet etkeniñiz içün. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bugün yañı sanımız ne aqta bizge tarif ete? Aslında, mına Yañı dünya aqqında biraz tarif etsek, Yañı dünya er cuma künü çıqa ve bu sanada nasıl yañılıqlar bar dep bunı da, bunı laf etmege isteyim, tarif etmege isteyim. Bilemiz ki, Qırım müendislik-pedagogika universiteti endi 25 yaşını toldurdı ve keçken afta mına büyük bir bayram, kontsert olıp keçti tamam Qırım müendislik-pedagogika universitetinde. Ve bizim mühbirimiz anda barıp, öz maqaleni yazdı, yani nasıl keçti, kim anda iştirak etti. Kim alıp barıcı olaraq da çalıştı. Resimlerini de köre bilemiz ana. Fotosuretleri de körmege mümkün, elbette. İşte bu birinci sanamızda, birinci saifemizde em de nasıl abune olmağa mümkün dep yazıla. Mına vaqtını qaçırmañız, abune olmağa unutmañız dep yazıla mına başlıqta. İşte nasıl Yañı dünyağa yazılmağa mümkün, kene de bir kere hatırlatmağa isteyim. Er bir poçta bölüginde nasıl bir köyde yaşasañız, şeerde yaşasañız, anda kitmege kerek ve mına abune indeks, indeksimiz 64 561. İşte bu mına sayılarnı, raqamlarnı aytmağa kerek, soñ men Yañı dünyağa yazılmağa isteyim dep aytma, aytmağa kerek ve bu vastası ile bizge yazılmağa mümkün. Ekinci sayfağa çıqsaq, keçsek, mına Bilemiz ki, media merkezde yañı neşirlerniñ taqdimi bir çoq aslında taqdimler ola. Ve tamam bu aqqında bizim mühbirimiz Ayşe oca Kökiyeva yazğan edi. Bu aslında bu adiseni anda bu adisege buyurdı ve bunıñ aqqında bir maqale yazğan edi. Mına menim maqalemge keçsek, Bağçasarayda eyilikniñ hayriye işleri. Aslında bu eyiliknen oğraşmağa bilemiz ki, bu pek hayır bir iştir, savap qazanıcı bir iştir. İşte, bir qızçıq bu işnen oğraşa, Feride hanım Yenilmez. Bağçasarayda olğan edi. Ebet, şarq, qırımtatar ve şarq filologiyasında oquğan qızçıq. Belki de sizge de musafir Elbette, biz onen yahşı tanışmız. İşte men onıñ aqqında yazmağa pek istegen edim, çünki noyabr on üçünci künü, mına, Merametlikniñ künü qayd etile edi. Men tamam bu teşkilât aqqında yazmağa isteyim, Bağçasarayda eyilikniñ hayriye işleri. Yani anda iştirak etken insanlar, mına, Feride hanım, em de, em de Feride hanım balaçıqlarğa yardım ete. Bir çoq, mına, bala, bala, mına, mekteplerni ziyaret ete, bala bağçalarını ziyaret ete ve balaçıqlarğa, anasız, babasız qalğan balaçıqlarğa yardım ete, eşyalarını ketire ve er bir Qırımda yaşağan vatandaşlarımıznı çağıra olarğa yardım etmege. Yani ilhamlandım ve şunıñ içün, mına, böyle maqanı, maqaleni yazmağa fikrim keldi. Elbet, Feride hanım kerçekten de büyük bir işni yapa ve aslında bir özü degil de, olarda endi anda Bağçasaray şeerinde taqım olaraq çalışalar olar. Ebet, tamam bu taqımnıñ, men bilesem, yani organizatorı şu Feride hanım istegen bu işnen oğraşmağa. Evelâ tüşündim, mına, Aqmescitte böyle teşkilâtlar çoq bar. Ne içün menim tuvğan şeerimde böyle teşkilâtlar yoq dep böyle bir Fikri aqlına keldi, men onen subetleştim, çünki bunı bilem ve tamam Bağçasarayda böyle hayriye işlernen oğraşqan da bir teşkilât bar, Allağa şükür. Men bilesem, Yani bu intervyu oldı, doğrumı? Ebet, eñ başında mına tarif ettim. Eyilikniñ künü aqqında, em de mına Dobrov Bağçasaray, yani Bağçasarayda eyilik aqqında bir teşkilât. Soñra intervyü olaraq onen subetleştim. Pek meraqlı. Daa neler bugün? Aslında, daa bizim gazetamızda gimnaziyada qırımtatar yazısı ve medeniyeti künü qayd etilgen edi, yani bir gimnaziyada Aqmescitte bulunğan. Bunıñ aqqında da bizim Mühbirimiz yazğan edi, anda Yıldızlar ansambli iştirak etti, yani bir çoq. Bilemiz ki, bizim qırımtatar bayramları endi böyle kontsert şeklinde keçe, er bir merasim aslında kontsert şeklinde keçe. Yırsız, oyunsız aslında böyle keçmey bayramlar. Elbette. Aslında bizim halqımıznıñ esas öyle Ebet. şenligi tamam bayramlardadır. Şimdi başqa maqalege, başqa sayfağa baqsaq, Mına, bizim mühbirimiz Güner Aqmollanıñ Tatarlar romanında hususiy leksika aqqında yazğan edi. Bir sayfa bu maqalege bağışlanğan ve kerçekten de bunı oqumağa ayrı bir zevqtır, çünki em de edebiyat, em de tarih izleri mında da bar aytmağa mümkün. Yani daa çoqusı ilmiy bir maqale. Ebet, ilmiy bir maqale. Soñra bizim er zamanki rubrikamız Ocaq başında adlandırğan bir rubrika Göñülge yatqan sözniñ qudreti adlı bir maqale çıqtı. Çıqtı. Kene de Ayşe ocamız Kokiyeva bunı yazğan edi. Bir çoq meraqlı mına ikâyelerçik yazğan edi. Dünyanıñ eñ tatlı tilisi olayıq dep kene de bir maqalemiz bar. Bunı da oqumağa tevsiye etemiz. Aslında er bir er bir maqalemiz meraqlı bizim içün, çünki biz yañı dünyanı taqdim etemiz. Nazife hanım Abibulayeva ne aqqında bu sefer yazğan edi? Armançıq Qırımnı çiçeklendirsin. Bilemiz ki, Armançıq bu balaçıqlar içün bir teşkilâttır, bir aslında gazetadır da, mecmuadır, ebet. İşte, o yerge barıp, insanlarnen laf etip, subetleşip, mına bu maqaleni meydanğa ketirdi, Armançıq aqqında nasıl çalışa, ne yerde buluna ve kene de Armançıqqa yazılmağa çağıra. Elbette. Ne içün böyle deymiz rubrikası, Ervin bey Pek Bekirov. meraqlı bir rubrika. Endi onen tanışmız. Ebet. Bu sefer, elbette, er zaman kibi, bir çoq ibareler ne içün böyle deymiz dep. Misal olaraq, el dedi, men de dedim. Ne içün tamam böyle deymiz? Qısqa ikâye, em de tarif, em de tarih bu ikâyede bar. Yani bir qırımtatar ibareleri çoq, biz bilemiz ki. Ve ne içün tamam böyle aytqanımız kibi, yani bizim atalarımız ne içün böyle aytqan edi, bunı Ervin ağa bu maqalede, bu aslında rubrika, ne içün böyle demiz dep bir rubrika mına tarif ete. Ve Millet telekanalınıñ teleprogramması. Teleprogramması, ebet. Yahşı bilemiz. Ve bizni endi soñki saifede neler bekley? Soñki saifelerde ise bizim mına ğururımız aqqında Ridvan Osmanov turnirniñ eñ yahşı tehnikalı küreşçisi olaraq tanıldı. Yani sport aqqında mevzular, biz de bu mevzularnı aydınlatamız. Em de mına bu saifelerde hayırlamağa mümkün bir çoq insanlarnı, yani yubiley olğanda hayırlaymız insanlarnı ve böyleliknen gazetamıznıñ soñki saifesine de keldik. Em de işke davet etesiñiz. Ebet, işke davet etemiz. Tamam media merkezde, yani Meraba gazetasına bir çoq muarrirler davet etile çalışmaq içün. Er zaman yañı, yañı böyle fikirlerge, yañı insanlarğa muhtacmız. Elbette, Naile hanım, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Afsus ki, vaqtımız endi az qaldı. Amma ep bir çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Bu Endi yañı san aqqında bizge tarif etkeniñiz içün ve elbette endi yañı-yañı çıqışlarnen, yañı sanlarnen sizni bekleymiz. Qısmet olsa, sizge de sağ oluñız. Sağ oluñız. Ve böyleliknen programmamıznı devam etemiz. Dostlar, mına Yañı dünya gazetası, oña mıtlaqa abune olmağa kerek ve bizim milliy neşriyatımıznı oqumağa kerek, dostlar. Saba programmasınıñ ise soñki daqqaları qaldı, amma bu vaqıtta sizge daa bir şeyni köstermege isteymiz. Buyurıñız.